cariño para Francisco Astorga. Hoy día se cumple un año de esa vez cuando llevaron al flaco. Lo fueron a buscar a las 3 de la madrugada y bien armado. Dijeron pertenecer a un organismo del Estado. A golpes de culatazos lo sacaron de su casa maniatado. Iba lleno de coraje, la mirada desafiante y frente en alto. Luego le aplicaron lo de siempre por todos lados. En algunos países de América Latina, a los presos políticos se les prohíbe reír. En algunos países de América Latina, a los presos políticos se les prohíbe silbar, hablar fuerte, correr, conversar con sus compañeros presos políticos. En algunos países de América Latina, a las visitas que van a ver a los presos políticos se les prohíbe llevar dibujos. Gracias por los efectos especiales. Se les prohíbe llevar dibujos de mujeres embarazadas y también se les prohíbe llevar dibujos de pájaros. Sobre todo, prohibido que traigan dibujos de pájaros. El flaco, maestro rural, quien fue preso por tener ideas ideológicas. El flaco, maestro rural, quien fue preso por hacerle creer a sus estudiantes que la libertad existe. Hacerle creer a los estudiantes que ellos pueden lograr lo que quieran, lo que sus sueños pidan, con tal de perseverar y tener un objetivo en la vida. Bueno, a los 4 meses que tomaron preso al flaco, le permitieron una visita. Y él eligió a Sofía Valentine, una mujer de 7 años, su hija. La noche anterior a que llegara Sofía Valentine a ver al flaco, estaba pero nerviosa, ansioso, casi no pudo pegar una pestaña en toda la noche, pensando en que iba a llegar y poder ver a su hija Sofía Valentine. Ese día en la mañana se levantó, se vistió con su ropa de preso político, se miró frente a su espejo de preso político, se peinó, se despeinó como preso político para esperar a Sofía Valentine. Y ahí estaba el flaco esperándola, cuando de repente la vio entrar y se le partió el corazón. Porque Sofía Valentín venía con un montón de papeles rotos en sus manos. ¡Papá! ¡Papá, mira! El guardia me rompió el dibujo que te traíamos de pájaro, papá. Te traía un dibujo de pájaro y el guardia me lo rompió y estuve haciendo toda la noche anterior y todo el día el dibujo que te traía para ti, papá. Y me lo rompió el guardia. Yo creo que el flaco debe haber estado unos 4 o 5 días con ese sonido de su hija, porque el guardia le había roto su dibujo de pájaros. Pero bueno, al mes siguiente le permitieron nuevamente una visita. Y adivinen a quién eligió el flaco. A Sofía Valentín, exactamente. Y ahí estaba ese día el flaco,
esperándola para poder verla, porque tampoco podía tener contacto físico. Y cuando la vio entrar, con una sonrisa de oreja a oreja, se iluminó. Hola, papá. Cierra los ojos. Pero mi amor, papá, cierra los ojos. Ya, hija, estira las manos. Abre los ojos. Oh, mi amor. Qué lindo dibujo, hija. Qué lindo dibujo. Es que papá, estuve toda la semana haciéndolo. Porque yo te amo, papá. Y te amo con todo mi corazón. Y te extraño tanto que puse todo mi amor en ese dibujo. Mi amor se nota. Es el árbol más hermoso que he visto en mi vida. Es precioso. Gracias, mi amor. De nada. Hijita, el árbol está precioso, pero esas cosas redondas que están ahí, ¿qué fruta es? Manzanas, naranjas, duraznos, kiwis. ¿Qué es, hija? ¡Shh! ¡Cállate, papá! Son los ojos de los pájaros que están escondidos. En las murallas del barrio escriben su nombre ahora los muchachos. Y más de alguna vecina le ha prendido una velita a su retrato. Las niñas en una esquina están jugando a ser el flaco. Las niñas en todas partes están jugando a ser el flaco. Guerrillero es el flaco, un guerrero de la paz y el amor. Un guerrero de la paz y el amor. Un guerrero de la paz y el